Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Kātaki ʻa e kakai lotu. Potu folofola, Fakahā vahe 14 veesi 12. ʻOku ʻi he meʻa ni ʻa e kātaki ʻa e kakai lotu, ʻa kinautolu ʻoku tauhi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua mo e tui kia Sīsū. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e poto mo e aoniu, ko e hala ʻo e moʻui ni, fele mo tāmaki fuʻu, ke ke taki ʻa e fononga ka mau nonga pē mou. ʻEiki Sīsū, ko e fakafetaʻi ʻa hoku laumālie he ʻaho fakakoloa ko eni. Mālō pē Sīsū hoʻo taki e fononga, he ko e moʻui ni ʻoku kei tei mo vai pē tui, kei siʻi pē kātaki ia. Taimi ʻoku hoko mai ai ha faingataʻa he hala fononga, ʻoku ou vave pē ke hanu mo lāunga. Taimi pē ʻoku fakafili mai ai ha taha, ʻoku ou vave pē ke ʻita mo fai fakamaau, pea ʻikai ke u faʻa kātaki mo faʻa fakamaʻumaʻu. Fakamolemoleʻi au Sīsū. Fakamolemoleʻi au he siʻi ʻeku kātaki. Tā ko e ʻuhinga e siʻi ʻeku kātaki, he ʻoku ʻikai ke u tauhi hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni ʻaki ʻeku lau fakaʻaho hoʻo folofola mo moʻui ʻaki. ʻIkai ngata ai, ʻoku kei vaivai pē ʻeku tui kiate koe Sīsū. Fakamolemoleʻi au Sīsū, pea ko e pole ia ʻeku moʻui he ʻaho ni, pea hokohoko atu ke u tauhi hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni, lau fakaʻaho hoʻo folofola, pea tui ai pē kiate koe. ʻIo, te u maʻu ai ha loto ʻoku kātaki maʻu pē. Taki atu ʻeta fononga Sīsū, pea ke ta ō pē mo koe he ʻaho ni, pea hokohoko atu, kae lahi ʻeku kātaki. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko ʻetau lēsoni ʻo e ʻaho ni ʻoku ne ofongi kitautolu kaungā ta ō pē mo koe Sīsū ki he mahuʻinga ʻo e kātaki ʻa e kakai lotu. Ko e fononga ʻo e māmani ko eni, tautautefito ki he taimi ʻoku tau fononga ai mo e ʻEiki, kuo pau ke ʻohofi kitautolu ʻe he fili mo ʻene ngaahi oʻi. Kae tala mai ʻe he punake, ko ʻetau ofi ki he ʻEiki, ko e ofi ia ki he afi. Fakafetaʻi, kaungā Kalisitiane, neongo hono ʻohofi kitautolu ʻe he fili, ʻoku ʻosi ʻomai pē ʻe he ʻEiki ia ʻa e founga ke tau kātaki ʻaki ʻa e ngaahi faingataʻa ni. ʻA eni ia ʻoku ui ʻe he tohi Fakahā ko kātaki ʻa e kakai lotu. Ko e kātaki ʻa e kakai lotu ʻoku maʻu ia mei he tauhi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua pea mo tui kia Sīsū. ʻA ia ko e lau folofola ia mo e moʻui ʻaki, pea ʻoku ne fakamālohiʻi foki ʻetau tui ki he ʻEiki, ʻio, ʻa e tui ki heʻene pekia mo e toetuʻu te tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Moʻoni pē punake, ʻoiau ʻa e ngaahi faingataʻa hokohoko he moʻui ē. Kau foki ai Kalisitiane, ko e misiteli fua pē. Kātaki pē Kalisitiane, ʻai ke tuʻu taula pē hoʻo tui, ʻe hā mahino pē ʻamui ʻa e ngaahi misiteli ʻi heni. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.